Hadirin, bunting bura'nea dan bunting bainea memasuki pekarangan rumah mertuanya. Hadirin, Adel, Adel. Sini, sini. Adel, Adel. Tabe', pamamparang mama' jai dodong, ri dallekang mala'biritta, ri empoang matenneta. Nakutuli-tuli kananta, nakumattojeng ri atingku. Bela kupatepa, pangkulu kesoang. Ikatte anging, na ikambe leko kayu. Ikatte je'ne', na ikambe leko kayu. Ikatte jalung, na ikambe manang panjai. Iri tuange, kabaluna leko kayu. Lolo je'ne', kaminawang manang baju. Tale salo, kaminawang manang panjai. Mattana mamaki mae, na ikambe panggaukang. Manyabu maki mae, na ikambe pa'jari. Dasi na dasi, orang-orang na kaluku, atene talasanta, nakatarima kaluku. Tabe'. Acara kedua yaitu pertunjukan pencak silat dan perguruan seni budaya pencak silat. Bagian dua, akan menunjukkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Tidak usah ada yang negatif thinking, berburuk sangka. Tapaun naseng ara'e, tapaun katanya orang Arab, karena nenek tariolo. Ini adalah doa. Ia dende, ia dende, ia tojeng minjo mae, bunting salloa nitayang, salloa ninasai. Betul telah datanglah pengantin yang telah lama ditunggu, yang telah lama diharapkan. Nampaiko ri ojong barukku deng bunting, ri cappa' pa'rasangangku, nakukira-kira guru, kukellei nusunggu ri kasilangang. Baru engkau di ujung negeriku, di penghujung daerahku, aku memang telah memanggil sang guru agar engkau besar dalam keislaman. Mae maki' deng bunting ri bangkeng tuka' ballakku, nidego-degorokku, nijajariang sami Allah, nijaling empo tahia. Marilah deng bunting ke pelataran rumah kami yang dijalin oleh ruku, yang dijajarkan oleh duduk tahiyat. Natuli manai'mo deng bunting ri paladanna Fatihah. Mantama' a'lapere' tappere' passambayangang, attile-tile kikkitta, angngapele' baca Qur'an, mengaji kitab-kitab, menghafal baca Al-Qur'an. Marilah deng bunting, anda duduk-duduk, salloki ammempo-mempo, nia' tongi bijanta pammanakanta, bella-bella bani-bani, ca'di-ca'di lompo-lompo, ana'-ana' tau toa. Salloki ammempo-mempo, nia' tommi Deng Imang. Ia le'baka nibakkelang appa'nikka, ana'na Makka, cucunna tu Madinaya, ana'na Birimbalang, cucunna tu Cambaya. Nusipoke-poke gereng, nusita'ba' rappu toa, nusipattoa-toai, nusipa'loa-loai, nusipaccammo-cammoi, sitanro takkang, sibukki' pa'bekka. Lima-lima iangi, pakkeke pamappasisa'la', numammana'-mana' sarre, numa'burung munti Jawa, numaccura ase bakka, numana' pinruang tuju, pintallung passalapang. Nakimanai'mo deng bunting ri balla'na matoanta, matoantuna, ipara' kamase-mase. Silahkan Anda naik ke rumah mertua, mertua sederhana, ipar bersahaja. Sederhana dan bersahaja, insya Allah kaya dalam mencari keridaan Allah. Amin. Mae maki' deng bunting, mudah-mudahan sallang niatta sikatutuiki tope, kisisassa mole-mole, taenamo anne parekanna maloloa. Nai ngaseng maki' mae. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagai terakhir, kuminasai jaki anjo.